Sicela uncedo Thixo kaTata Tata omkhulu. Thixo kaTata umbonisa. Ngena nathi Thixo sesibili. Khona sinoyenza ngaphandle kwakho mnikazi izinto zonke. Sifukamele baba Thixo phakade. Saphiliswa nguwe Nkosi. Osibona sokukhulu bakho engqondweni zethu nasezintweni zethu. Ningazethu zonke fukama phezu kwethu Thixo. Ngiyada baba kumbani usathana ngadlali ngathi. Akusebenza igunya lakho Nkosi phezu kwethu. Njengoba sethu asela ukungena phakathi Nkosi. Amen.